Mapumaya Samoa I whiau mga luenga sa fitai tunga iai le nei asu. Ai o maia tātou Tapuaiga I le atua. Lalulangi umai I o tau alalanga I le atua. I o tau pese atu I lona suafa mamalu. Ia mamalu ia te o tau lona viinga. O le talo mo le nganga pa ia se o tātou wifo matalo. Lo mātou tamae o I le langi. Sa uni lau whanau e Tapuaiga lau fio I le nei Afiafi. E o mātou wala au e ala I lo nganga pa ia. Nganga pa ia e fio maia si e baptiso ina o mātou tangata Tapuaiga. Na ia tonu la mātou Tapuaiga a whaia nei. Mai ua tuai mea umai le whaasirisiri ina o lo lava vi inga. E ala ia Yesu ke riso o mātou wala au tuai. Amen. O le whaitawina o le tuspa ia, tusi filifilia mo I tātou I le nei Afiafi, e mo le mareko, lona mta upo se fulfa, e o te whaitawina le whai upo e tolu, se ia whaangata mai le whai upo e ono. Tusi o mareko, lona mta upo se fulfa, te whaitawina le whai upo e tolu, se ia whaangata mai le whai upo e ono. Whawhangamaia inisi o fionga pa ia alo tātou wali. Sa I pētānia o ia I le whale o Simona le pela. O ta oto I le tau mawhitanga. O na sau leo le whawhine ma le whangu ala pasa. Ua iai le unato tau tele. Ua tatae le whangu ma li lingi ai I lunga o lo nao. Sa iai nisi na ti ngā ai o lātou loto. Ma lātou whapeane. Se ale mea ua mau ai whaapea leu umanong. A wā ana whaatau ina le nā mea. Pa ua mau ai te nari e tolu se lau maona tupu. E fua ina atu ai I mātitiwa. Ona lātou mui lea I whine. A ua whetalai atu Yesu. Tu upea ia I a te ia. Se ale mea tau te whaalawe lawe ai I a te ia. O le mea le lei ua whaia e ia I a te au nei. Whamanuia mai le atua I le whaitau ma le whaalongo pēr I a nā fionga pa ia. Me ia tu mau atu pēr I a te ia lona lava vi inga. Nei se ia o I le whaavavau. Amen. O le launga I le suafa mamalu o le atua le tamā, le alo ma le angang pa ia. Amen. Tu se mareko lo na mta upo se fufa. O whao ngā ina se vaenga o le whai upo e ono. E whai mamatua o te toi whaitawina e whapea. Tu upea ia I a te ia. Se ale mea tau te whaalawe lawe ai I a te ia. O le mea le lei o whaia ia I a te au nei. Le au tua mawhau whaunga whale anganga I le nei Afiafi. E whapea, o le fōai e whai I le loto le lei. O le fōai e whai I le loto le lei. E lei whai ngofia ia I la tau wa ai whaatasi mai Yesu. O na talia le maumea ua tutupu mai. E tusa ma le wholasanga a mareko I le vaenga le nei o le mata upu e sifurwha. A wafo, mua. A fua I tū maanga whai utaia. Ai maise o tua oi ua mai o io mo tane mawhine. O le ulu whale ai o le whawhine I le whale o Simona. Ua sopo I ai tua oi masolia ai le sauwha inga e patino tonu mo tane mali. O lona lua. O le whangu manongi ua tatae malilingi ifo I le ao o le di. Ua manatu le au soo, o se mea valea tele lea, ona o lona tau ngata. O le lona tōru, sa tatau ona whaatau leu manongi,
E ave ai se tupe mo tangata matitiwa. A o lea ua whaatau ngā. O le ala fo i lea, whai mai ua ti ngā ai nisi. E pei ona tā ua i le fwoi upu e whā. E le tau mate, o loo au fia ai i le neiti ngā le manatu. A o le li i fo ia, se i ona whaasao ane le nei mea se u whaia. Pe a whai e fua ia nā awa onga, i le mata upu, e se fulu o loo whaata ua ai le fwai mo tangata matitiwa. Ai ui leo, o lea ua whaali, le fina ngalo o le li, e tusa ma le fwai ua whaia. Tu upea ia i a te ia. Se a le mea tau te whaalawe lawe ai i a te ia. O le mea le lei ua whaia e ia i a te ia. Ai whape wheo na le lei. E whape wheo na le lei i le manatu o le alii. Se mea le manuia ua tupu. Mua mua. Le lei ona o le wha o la tanga ua hanga atu nei i ai le alii. Lea ua whaatai muaina e le ngā luenga le whawhine. E ala i le uina o lon tino. Ai le na o se wha o la tanga na o le whawhine. A o le wha o la tanga mo tangata uma. E au fi ai ma tangata matitiwa. O le tadia le lii. O se tō whama mao e ato atoa. O lea ua o i le taimi o le lii. Se i whaali no nā alofa muti vale mo le larulangi. Lona lua. E tau lele ina e le lii ona o le ngā luenga alofa ua whaia e le whine. E whai malu i tau ma awa onga tā ua. O le avea maso o moni o ke riso. O le alea. O le iloa o le mea le lei mo le li. Whai loa ma le loto ato toa. Manu o maua le avanoa. Ai le o le whaatalitali se i whaatino e se isi. Ona whatoa oso lea o le fia whai me le lei. O le au unanga sa whaatino i le loto fua te ifo i le lei. Samoa. Whamalo le ngā lului. Whamalo le taupati i whi au ngā luenga o le nei aso. A o le whamanatu o le tala le lei mo i tātou umai le nei afiafi. Tā ua lo tātou maua o le loto fōai mo so se tasi. Wao ke riso lava na mua i whaia le fōai sili. E ala i lono soifua ato atoa na ofo ina mai. Mo le whaamangaloina o tātou wangsala. Wani ngā luenga le lei o mawhai o na whaatino i lo umalos. Whaatino nei loa. Mo se uso o mana o mia se pisosoani. Se tangata le tāua loa i lunga o le awala. O utua oi. O se tua fine po se tina o mawhatia mai sa wanga mātanga. E le na o ni tupe foi. Mani mea tau ngata e whaai loa ai le alofa moni. Mawhai foi i sau o unanga whaatau wa. E momoli ai foi le wha malo ma le whaafitai whaalapu tonga. Tu maoti o lo lātou whaatino ia ngā lue ngā lofa. Le victim support. O le whata ua le ola. Manisi au au naga alofa whapena. O lo ofo ina e au noa masitoni. Tātou e kale si ai. Manatu lea foi ua tātou iai i le vai tau. O tātou whai ngā taulanga. O le taulanga lava. O lau lava lea filfilinga whai toa tasi luma o lea tu. I le loto fua ti eifo i le lei. E le fua ina i se maua lunga. Po le maua lalo. A o le loto e whai ai le fua. Lea ua whai le fua ai le fine i lona loto fua ti eifo. O mea sili wana maua. O le uu tau tele. Ti ngā le tau ngata ma wha pele iai nisi na ai wha atasi mai Yesu. O lea ua te tae ma saa mai ai le alofa o le tina mo le ali whaola. O le fōai ua tau au ngā ina i le ali. Ua se sala atu lona manongi so se tafa o le lalolanga. Lea ua o mai fo i o tātou lau whanua. Pei ona whetalai le ali.
nu malava o le atala ina iai le tala lele o le afa manatu ma le tala i le nei fifine o le atua lava na faia le foa isili e le i faapito lona alofa i lona atali ae na faamuamua lona alofa ia te oe ma a'u le tagata agasala ua lava matatoe le taulaga o le tougiola na faia e keriso ua o le taulaga e le aiso na ila po o se pona o le foaʻisili ua ofo ina atoʻatoa ina ia le fano se tasi e faatuatua iā te ia tatou maua le ola e faavavau lava amen le a tatou pese atu i lona viiga e 7 le pese o le a tatou pese tatou whaasaga atu ia tatou talosaga o le talo o le whaafetai faatoesenga maufo ina atu o tatou manao i le tu tatou wifo matatalo le liie le atua lo matou tamā o i le langi o matou iai i le tau afiafi o le nei fo i aso o feagai le nei atunuu ma o tangata umalava fe au mangaluenga o matou faafetai ona lau leoleoga ma lau taʻitaʻiga i fe au foʻi ma valaʻulia ese sa galulue ai
Wa Afiane lo wanga lelei ma ua whaaiwina mea umalava i le manuia. Tali tonu o mātou loto e iai pea le maatui ma le maangau. O le maa e whaalawe aina ai la mātou sawalinga mātango fie ma lau fio. O iai fo inisi o whaanoanoanga o mea e o mai lo mātou ola. E iai pea fo i le loi mata malingi ma le wala au e ala i le maliu ma le oti. O mātou whaafitai lava. Na ua to i titi nisi e lawe ia i ti ngā. Au e whaatutoe i mātou e to tele langi ina pea le vi inga o lau suafu. Ma whaamanu ina mea silisili ua e whaia mo i mātou. O lo mātou wala awina. O tō whinga ua mātou ngālulu e ai. Whaafitai a wāo au mea alofa ia. I to tonu o ainga, i to tonu o nuu. Le nei atu nuu o Samoa. Ai mai se foi o to tonu o le ekalesia. O whamoemoenga malaba singa i leo atu ma le foi mai. O le tangata foi e taitasi malana sa ngalue ina i le nei asu. Le ali ie whaafetai tele. O wao lo walofa sa tau mulimuli ya i mātou. O manuia ai a mātou fe au mga luenga. O mātou a ai maa ona. O feinu mali lia i lo utamau a inga. O mea ua e foa i mo le asu. Tali le leia ai o mātou manaonga. Vi ia i pea lo suafa o na o lau wha soa pa ia. O mātou te talo fo i whaafitai. Ni ngā luenga lilo a lo wanganga. Sa tau to lua ina ai i mātou e le au noa. Whawhaingo fia ai o na o mātou o ese mai le fili. Ma ana wha asosonga. E lawe ina ai i mātou i mawhauwhaunga se o le neila lo langi. E ono whaafano ina ai lo mātou wola e tau mwhai mo laufi. O mātou whai tau ia o fiong pa ia. Ma mātou mawhauwhau i laufi na ngalo. Whaafetai ta mā ua upo leola. E whaapoto ina ai, e ao ina ai. E whai masulu i o mātou vai. Ma mātou i loa ai le ala i o manuia o whaatali mai. Sili mea umao, Yesu ke riso, o lena maliu mato e tū nai le oti, ma le tūnga mau. Whaola ina ai, le whanau whaatutua. Ia i lau o fio le vi inga, ia whamanu ina lau o fio e lea unua. Ma ia whaapale ina, pea lo suafa i le malu ma le pule sili umalaba. Ngā lea di ie, e vai pea mato i lalo, i mātou i le tele o aso, ma taimi o lo mātou ola. Wau o mātou te talo, i le nganga o le whamau o lalo. Wau o mātou le anga waa i le vi inga e te tau mo lau fiu. O na mātou te pā upea i vai inga o le neila lo langi. O mātou te talo se e wha pale mai lo walofa. Ma wha mangalo i mātou. I le tele o mea ua anga salai. Lo mātou wāwhi so tai o le isi. O māwhutanga i te tonu o ainga i mātua ma whanau. I te tonu o ofisa ma whale whainga aluenga. O māwhutanga i whaala potuputonga. E le ngata fo i lea i te tonu o mātou nu. O i la tau o lo la tau whaia le whaiva o lo tai. Ai mai se fo i o le nei mā lo ma le nei atunu. Le li ie le atua. E mātou te tau tino. E tele lava ina o mātou tu ua lau fio. Ai whai lava o mātou lotu. Pa mangalo le li ie sa mātou tau tua. Ma le au nanga. Ai mai se o sa mātou fo ai wale au e tusa ma lau wha soa pa i. O mātou whātu ese le li ie. Pe soa ni mai lo mātou vai. Ma le ola whāta mala. A vea ia le whaola tanga na saunia i ke riso. Lo na toto pa ia e sau wina ai i mātou. Ina ia wha mangalo ina. Ma whanau fo wina ai o mātou ola. Mo oe lo mātou utua. O mātou te talo le di ie. Ia iai lau whaamanuia i lunga o Samoa ma ona tangata. Whaamanuia i ona tai.
mai se fo ia kalesia ia tupu maola lau tala lelei ia tele ni nganga mo lau fi pa manuia le ie ia Samoa mo na tangata lau tele le ngata i Samoa nei a so se tafa o le lalolangi o lo no nofo mau mauai o a tofi mafaiva o ngā lulue mapuno no wai ia i pe au fa maniang fa nau talu sia Samoa ia o onga ai mai se o le anga atu suenga ta ua ile nei tausang ia fo ai le poto ma le fa au tauta sili o na ava ma matau i lau fi o le amatanga leo me le uma waso la tu mana i manu o matou talo le i fa tau mamao ni mala mani pupuanga ia pale pe le fo langa Samoa i le file mu ma le manuia mai lau fi o matou ia i le nei fo i vai tau fai ngā tau langa lau kalesi wa o mai mo i matou le au o le nei Afiafi le soi fua fai tau langa o lau fa nau fa tu ia o matou fo ai ma le loto malie ma le loto ele lei wa le ati na enga o lau au fa manuia lau fio le au nanga le fa ka sa TV e fa tu mawina pe le fa email lei mo lau fio ma lau tala le ta pena lau fio matou loto matou te ul fale ai lo malu Tapuaiga tu solo fina ngalo matou te au lia atu lo waso pa ia o lumana fo ia tu le vi inga i lau fio o i lau fio le malo longa le te fa malo lo ai ia i la tou fa ta otolia i mai o le tino i to tonu o a inga o maota ngase ma so se vai pano i pa ia tu lo au faola ma lo mana labia ta tou malau fio i le nei Afiafi se taimi o lumana i fa ta o to fanga ma fola ni o matou fala e moi ia moe tau fangu lo wa lofa tu noa e au lia ai se aso fou i ona wha moe moe langi whetalia i le vi inga o lo suafa i o matou lau e tusa o mea le lei wa e whaia mo i matou a o le manuia ma le file mua o e le atua lo matou tama le alofa sili o Yesu ke visu a toa ma le mafutanga e le mawai ma oe angang pa i tu mau mai mo i matou malunga o Samoa ma le lalulangi ato nei se iau o i le whaavavau la. Amen.